الأشرار وكيد الفجار وطوارق الليل والنهار إلى طريق يترك بخير، وأن الله يحفظ الإسلام والمسلمين ويدمر أعداء الدين ويصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا يهلكنا ويهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين، وأن الله يجمع كلمة المسلمين ويقوي شوكتهم ويؤلف بين قلوبهم ويصلح ذات بينهم، وأن الله يحفظ بلدتنا إندونيسيا خاصة وسائر بلدان المسلمين عامة من جميع الآفات والعاهات والأذية والبلية والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يرحم جمعنا هذا وينظر بعينه الرحيمة ويرزقنا حسن الخاتمة عند الموت بعد طول العمر في طاعة الله ورضاه في خير ولطف وعافية وسلامه على من وأسلافنا الصالحون في مثل هذه المناسبة، وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا من يخطب إنصانه يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب
ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام على المشفع في القيامة
السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده عظم شانه خلق الخلق لحكمة وطبع عليها علما وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعذرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم
أشرف صلاة الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلي انقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتنهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلال، وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار يتعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور، فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان وتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الصادق في قوله وفعله ومبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمبتشرين لسراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق البروبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه
ويكتب بها بعناية الله في حزبه، وعلى آله وأصحابه الذين ارتقوا صهوة المدي بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصيل أو أصله بهده وحبه، ما عطر الأكوان بنصر ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله بالعلم الكريم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بتقديم والتكريم، نبذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلق بالتصوير في العالم مطلق كافرا جمال المشهود بالعين، حاول وصف الكمال المطلق وحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال المينون في الأصلاب الكريمة والبطان، فما من صلب الضماء إلا وتمت عليه من الله نعمة، وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرى به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد وجد الأقدار الأنزلة بما قدت وأظهرت من سر هذا النور مظهرة خصوصاته من خصصت، فكان مستقره من أصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عن شهادة بشرا كالبشر، ونورا حي الأفكار ظهوره وبهر، فطلقت همة الراقي لهذا الغراب أن يرمق في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تصفيقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمطلقين بهذا النور المبين، وإلا فأني ضار الأقلام شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظه من سير أشرف المخلوقين، وما أكرم الله به موطنته من الفضل الذي عم العالمين، فبقيت رايته في القول المشهورة على مرة الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة، ولا داعي التسوق إلى سماع أوصافه العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ويدخل في شفاعة هذا النبي شافع، ويتروح بحروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وقد آن للقرء أن يطه ما هرم فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل والشمائل التي هي أصل الشمائل. وهنا سنيهدت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من الأخبار وآثار، لتشرب بكتابة القلم والقرطاس تنزهها في حدائث الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلق الله النور المودع في هذه الصورة، والنور هذا الهبي أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنه عن جابر بن عبد الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال: يا جابر، إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبي في الخلق وآخر في البعث،
وقد عدت الرواية بأنه أول خلق وجودا وشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، صلى الله فاستوى عن عليه. هذا النور المبين أصاب وبطونا أشرفته من العالمين، فنتقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت يد العلم القديم إلى من خصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأم التي هي في المخاف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاها إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها، صلى الله وحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقد وقت بروزه إلى عالم شهادة ليمط على أهل هذا العالم فيوضة فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه ومنظر عليك به هذه الدبر المكنونة والجوهر الموصونة والقول كله يسبه ويمسي في به سرور وابتهاج بقرب ذو إشراك هذا سرور عين سكن إلى بروزه وتصفد إلى اتقان جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نظر بوصفه العبارة وأعلنت منك بالبشارة وما من هم حدث في ذلك العام إلا أتى في هملها بقدام بركات وساعته هذا الإمام. ولو تزل الأرض والسماوات مطبقة بأطر الفرح بلاقة أشرف البرية وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تقديم البطن والزهار أظهر الله في الوجوب تحت التكريم وسط في عالم الكبير مائدة التسليم والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأقدار الجود الإلهي على أهل الوجود تثيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق الصبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس يا رسول الله وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فاضربوا يا أهل المثاني فهزار اليمن برد واستبدئوا بجمال يا رسول الله فقفي الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء يا رسول الله جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فلرب كل حمد جل أن يحصره العاد إذ حبانا بوجود يا رسول الله المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
رسول الله صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إنا بك نسعد وبجاهه يا إلهي جد وبلغ كل مقصود طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ودينانا سبيله كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهه في جواره خير مقعد صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله عليه وسلم مرحبا يا حبيب الله وعلى محمد مرحبا يا رسول الله عليه وسلم مرحبا فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله يا حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اعطينا ما قد سألنا يا الله من عطاياك الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وسلام مستمر كل حين يتجدد على محمد صلى الله عليه وسلم وسلم صلى الله على محمد
محمد يا ربي صل وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤمنا بذلك رفعه إلى أن له شرفا على مجده وسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مقهولا مقطوع سره طولت ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض كسور الروم. قالت ثم ألبسته وأتجعته فلم أنشب غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني. فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب. وأسفر ذلك عني ثم عاودني رعب وظلمة وقشعريرة عن يساري. فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى بعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تديك عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين هلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. صلى الله عليه. له الخلق السهل ولفظ المحتوي على معنى الجزل إذا دعه المسكين أجابه إجابة مؤجلة. صلى الله عليه. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة إهلاك هيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نصره به تطرد الدروك والمنازل وبأرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. صلى الله عليه. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية ومنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. وما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود. أثبت في وصف الحبيب وشأنه وله الأولى في مجده ومكانه. أوصاف إذ قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. صلى الله عليه. وقد انبسط القلم في تدوين ما فتح للمؤمن وقائد مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عينة الأكلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تهد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودعي أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وأن تجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمعمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وولاه وظاهره وعم ببركته وشرفه وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم
في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واغفر شر المعتدين والظالمين، وبسط العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، وفي الهرج المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاتحة القبول وتمام كل سلام معمول إلى حضرة الرسول. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Ma ba'du. Hadratil mukarramin wa muhtaramin yang sama-sama kita hormati, guru kita Al-Ustaz Saiful Anas mata'anallah ibutuli hayatih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan beliau sehat wal afiat, panjang umur dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, dan Allah mudahkan semua perjalanan-perjalanannya, Allah kabulkan hajatnya, serta Allah berikan beliau kebahagiaan baik di dunia maupun di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Para ustadz, para atid yang mohon maaf tidak Al-Fakir sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau. Wabil khusus kepada sahibul bait kita Bapak Haji Fuad Hasan, mata'anallah betul hayatih. Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan bagi diri beliau, keluarga beliau, anak-anak beliau dijadikan anak-anak yang saleh dan salehah, keluarganya dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, serta diberikan kebahagiaan baik di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Serta para jamaah semua yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita begitu banyak kenikmatan, wabil khusus nikmat agung dan sangat besar, yaitu nikmat Islam dan iman, sehingga Allah masih membimbing langkah kaki kita untuk dapat kita berkumpul di tempat ini untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita sebagai seorang muslim, yaitu menuntut ilmu. Mudah-mudahan apa yang nanti disampaikan oleh guru kita menjadi ilmu yang bermanfaat buat diri kita semua. Amin ya rabbal alamin. Ada sedikit faedah dalam kitab Fawaidul Mukhtarah yang disusun oleh Al-Habib Ali bin Hasan Baharun selama beliau belajar kepada guru beliau, yaitu Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Di situ ditulis ada satu orang datang ngadu kepada Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu tentang sempit rezekinya. Kadang nggak Habib Abdullah, ya Habib, rezeki aneh seret nih Beb, duit kagak gablok, kerjaan berantakan semuanya. Terus kata Habib Abdullah Al-Haddad, cuma pesan, belum memberikan pesan yang sangat singkat, tapi kalau kita jalani dengan keyakinan, insya Allah pesan dari beliau ini akan memberikan kita keberkahan di dunia maupun di akhirat. Apa kata Habib Abdullah? Ihmil kitabak watlubil ilma. Kata Habib Abdullah, bawa kitab ente, tuntutlah ilmu. Udah segitu doang pesannya dari Imam Haddad. Nah, maka dari itu mudah-mudahan sebab kita duduk di tempat ini, kita belajar ilmu-ilmu yang insya Allah bermanfaat buat kita semua nanti, menjadi sebab turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala buat kita semua, dan juga menjadi sebab dibukakannya pintu-pintu rezekinya Allah Subhanahu wa taala buat kita semua. Oleh karena itu, mari sama-sama kita
dengarkan, kita pahami apa yang nanti akan disampaikan oleh guru kita. Kepada Al-Ustadz Saiful Anas, waktu dan tempat kami persilahkan. Shallu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fit tayammumi. Wa fi ba'di nusakhil matni taqdimu hadzal fasli 'ala alladhi qablah. Wa tayammum lughatan al-qasdu wa syar'an isalu turabin tahurin lil wajhi wal yadaini badalan an wudu'in aw ghuslin aw ghuslu 'udwin bi syara'ita makhsusah. Puji syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat nikmat yang diberikan kepada kita, pertolongan kepada kita. Pada malam hari ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk duduk di majelis kita yang tercinta ini dengan keadaan sehat walafiat bi qaulina alhamdulillah. Salawat serta salam kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabatnya dan para pengikutnya dan kita semuanya semoga termasuk di dalam golongan umatnya yang mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Melanjutkan daripada kajian kitab Fathul Qarib Al-Mujib sampai pada pasal tayammum. Tayammum secara atau definisi kemarin kita sedikit sudah menyinggungnya. Dasar dalil daripada kebolehan bertayamum di dalam Al-Quran, di dalam surat An-Nisa yang pertama, yang kedua surah Al-Maidah. Fatayammamu sa'idan thayyiban. Fatayammamu sa'idan thayyiban. Ada di dua surat An-Nisa sama Al-Maidah. Ayat berapa? Cari sendiri, ntar baca suratnya. Enggak panjang suratnya. Ya segitu-segitu aja dari dulu. Pokoknya di surat itu dasar dalil nakli dari Al-Quran. Sedangkan kalau dari hadis juga banyak. Di antaranya ju'ilat liyal arda juliat liyal ard masjidan aiturabuha tahuran. Dijadikan bagi kita ini umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bumi ini jadi tempat sujud dan debunya dijadikan kita ini suci. Nah, seperti itu kurang lebih dari hadis. Di antara riwayat-riwayat hadis yang kebanyakan sudah banyak dijelaskan dalam kitab-kitab yang panjang pembahasannya, itu dasar dalilnya dari Qur'annya, dari hadisnya. Jadi termasuk kebolehan bersuci dengan tayammum ini min khususiyati umat Muhammad. Termasuk dari khususiyah yang diberikan oleh Allah kepada umatnya Nabi Muhammad. Berarti umat sebelum Nabi Muhammad enggak ada yang namanya tayammum bersuci dengan debu, itu enggak ada. Nah, jadi termasuk dari khususiyah. Faslun fit tayammumi, pasal yang menjelaskan tentang tayammum. Wa fi ba'din nusakhil matni, dan di dalam sebagian
penulisan naskah matan itu takdimu hadal fasli, mendahulukan pasal tayammum ini alalladzi qablah, atas pasal yang sebelumnya. Sebelum tayammum pasal apa? Pasal mashu 'alal khuffain, kemarin mengusap dua muzah. Jadi sebagian naskah ini pasal tayammum ada sebelum pasal pasal tayammum sebelum mengusap dua muzah. Kalau di sini mungkin ada di situ, di yang bawa kitab, nggak ada. Yang pasalnya ini berbeda. Misalnya yang muzah di belakang, tayamumnya di depan. Ada? Nggak ada. Nah, berarti sama semua. Ada sebagian naskah yang pasal tayamum ini ya didahulukan, kemudian didahulukan sebelum pasal mengusap muzah. Nah, kalau di sini mengusap muzah dulu baru tayammum. Mana yang lebih utama? Semuanya sama-sama karena sama-sama bersuci. Bedanya kalau tayammum ini bersuci yang tidak sempurna, istilahnya ringan. Tidak sempurna. Tidak sempurna dalam arti ya tidak semua seluruh tubuh begitu. Kalau ulang lebihnya ya, takut salah nanti. Lama takallama 'ala tsani mimma qasida taharah wa wal wuswa syar'u yatakallamu 'ala tsalits wa tayammum al-aslu fi qabla al-ijma' qawluhu ta'ala. Karena apa? Memandang di sini tayammum ini taharah kamilah. Tayammum ini bersuci tapi sempurna. Mohon maaf keliru. Wa masul hufain laisa taharah kamilah. Kalau masul hufain ini enggak sempurna, cuma mengusap muzahnya saja. Sedangkan tayamum ini bersuci yang sempurna. Kebalik tadi keterangannya. Tuh kan, kalau enggak ditengok lagi salah. Jadi kenapa? Karena tayamum ini bersuci toharoh yang kamilah sempurna. Sedangkan masul khufain laisa toharoh. Wa taqdimu masul khufain ala tayammum, sedangkan mendahulukan pasal mengusap muzah sebelum tayamum itu aula wa ansab. Itu lebih utama dan baik li'annal awal, karena yang pertama bilma, mengusap muzah menggunakan air. Wasani yang kedua biturab kama marra. Yang kedua bersuci tapi bukan dengan air tetapi dengan debu. Lebih baik kalau menurut di sini berarti yang ditulis ada yang didahulukan adalah masuk khufain baru tayammum, karena masuk khufain ini kan bersucinya menggunakan air. Urutannya dari pertama kitabut thaharah ini mulai awal kita menjelaskan tentang air, macam-macamnya air, kemudian bersuci menggunakan air, mulai wudu, terus kemudian mandi, itu semuanya pakai air. Akhirnya diurutkan lagi dengan masuk khufain dengan air pula. Baru nanti setelah itu yang menggunakan selain air, yakni yang kedua dengan debu. Itulah yang disebut dengan tayammum. Itu yang kebanyakan dipakai seperti itu. Nah, sedangkan yang berpendapat diletakkan yang pertama itu karena memandang bahwa kalau tayammum ini bersuci yang kamilah, makanya dia diletakkan sebelum masuk khufain. Sedangkan masuk khufain itu hanya bersuci tapi tidak sempurna. Sedangkan tayammum ini sama seperti wudu, sempurna, bahkan bisa menggantikan mandi dan lain sebagainya. Kalau masuk khufain kan tidak, mengusap kedua muzah ini kan tidak. Nah, jadi sama saja, cuma sudut pandangnya yang berbeda. Satu melihat kesempurnaannya bersuci, yang kedua dengan alat yang dipakai untuk bersuci. Yang dipakai satu urutannya bahas air, ya lebih bagus
tayamum di akhir. Nah, itu sebagian ada, kalaupun ada perbedaan urutan penulisan tentang pasal, alasannya seperti itu. Ya, keterangannya wallahu a'lam. Kemudian wat tayammum lughatan al-qasdu. Kemudian kita lanjut pembahasan tentang keterangan tayamum itu apa. Dipandang dari bahasa, wat tayammum, adapun tayamum dan adalah tayamum lughatan secara bahasa itu al-qasdu, menyengaja. Qasdu itu menyengaja secara bahasa. Wa syara'an, sedangkan menurut syariat, menurut syara' isalu turabin tahurin, mendatangkan debu yang suci, lil wajhi, pada wajah, wal yaden, dan kedua tangan, badalan sebagai ganti an wudu'in, dari wudu, au guslin, atau mandi, au ghuslu udwin, atau basuhan anggota tubuh, bisyara'ita makhsusatin, dengan syarat-syarat yang tertentu. Baik, jadi kalau ditinjau dari sisi syariat, sisi syara', definisi tayamum itu mendatangkan debu yang suci dan mensucikan pada wajah dan kedua tangan sebagai pengganti wudu, mandi, atau membasuh anggota tubuh dengan syarat-syarat tertentu. Dengan syarat-syarat tertentu. Baik. Mendatangkan debu suci, debu yang suci. Baik, bahasa isolut turabi. Bahasa Arabnya kan isolut turab. Isol itu ausola yusilu isol. Itu butuh fa'il. Harus ada fi'lul fa'il. Jadi harus ada pekerjaan orang yang mengerjakan. Artinya tidak bisa dikatakan sah ketika terjadinya adanya debu ke wajah atau tangan kita tanpa ada aktivitas dari yang melakukan. Orang yang bertayamum, misalnya orang yang berdiri di tempat berhembusnya angin yang membawa debu, debunya nggak sengaja dari hembusan angin itu ke bawah terus ke muka, langsung udah sekalian aja diusap-usap. Ini kan datangnya debu tidak ada, bukan bahasa isol itu namanya. Waslu turab itu namanya. Bahasa kita waslu turab berarti itu sampainya debu, berbeda dengan mendatangkan debu. Sampainya debu berarti di situ nggak ada batasan, harus ada fi'lul fa'il. Tidak ada aktivitas dari orang yang mendatangkan debu, itu nggak harus. Kalau sampainya debu, ya kan? Yang penting debu nyampe. Mau sengaja, mau nggak sengaja, atau mau tiba-tiba di belakang truk muatan tanah urukan, kena angin biur langsung ke muka, langsung niat tayamum. Bukan seperti itu. Jadi harus ada fi'lul fa'il. Maka bahasanya di sini menggunakan bahasa isolut turab, bukan waslut turab. Kalau waslut turab yang penting debu nyampe. Kalau isolut turab harus ada aktivitas dari orang yang bertayamum mendatangkan debu, memindahkan debu ke muka dan kedua tangan. Nih misalnya debu dari sini kita pindah. Biasa saja, nggak usah langsung burak, itu nggak usah. Ya biasa saja, udah baru diketok. Boleh begini atau begini, boleh. Ini boleh atau begini boleh, tapi nggak boleh begini. Begini, ini atau begini. Udah baru cincin, kalau pakai cincin sunnah dilepas pertama.
Kalau membasuh tangan wajib dilepas. Ya, kalau masih membasuh muka, masih pakai cincin boleh nggak? Masih boleh. Hukumnya sunnah kalau dilepas. Jadi kalau kita lepas sunnah. Tapi kalau dipakai masih boleh. Misalnya nih kita masih pakai cincin. Kemudian kita basuh muka kita. Muka tidak harus dari manabiti sya'ar. Kalau wudhu dari manabiti sya'ar, tempat tumbuhnya rambut. Kalau tayamum nggak harus, yang penting kena muka. Jadi nggak harus teliti sampai dari sini. Nggak. Ya, yang penting wajah itu kena. Kalau wudhu beda. Nah, ini yang penting muka sudah terkena usapannya sampai sempurna. Tidak boleh begini diputus kemudian diulang lagi, nanti jadi mustakmal. Selesai muka, sudah selesai misalnya, terus kemudian ngambil debu lagi, kemudian kedua tangan kanan dulu apa kiri dulu. Nah, ini tadi wajib. Sebelum kita ini wajib dilepas, kita lepas. Nah, posisinya tangan kanan di mana kalau membasuh tangan mengusap. Nah, kalau begini nih salah. Mohon maaf, begini nih salah. Punggungnya tangan kanan, punggungnya ini di belakang telunjuk sini. Kalau begini, yang sini tidak terbusa. Ya, begini. Nih. Kelihatan nggak? Nih. Ya. Baru jalanin dah tuh sini. Nah, tuh. Jadi dari sini. Jangan begini atau begini. Ini nggak boleh ada yang nongol di sini. Ini nggak keusap nanti. Nggak sah. Jadi ini harus ke dalam sini. Nah, di sini. Baru diucapkan di sini. Sampai sini ya. Ini kan masih yang belum kena, belum dipakai, nih kan? Nah, sampai belakang, baru diputar. Oke, selesai. Begitu pula yang ini belum kita pakai, ya kan? Yang sini kan masih ada. Nah, ini yang kita gunakan untuk yang kiri, sama. Jadi yang kiri juga begitu. Jangan begini, sama. Nah, ini. Baru selesai. Sekali. Enggak kayak wudu, ya. Wudu pun basuhan wajibnya sekali. Begitu pula kalau tayamum sekali. Cukup sekali. Jadi yang pertama tadi definisinya mendatangkan debu. Artinya berarti ini ada aktivitas mendatangkan kita. Nah, kemudian debunya turabin tohurin, debu yang suci. Suci di sini ini dimaksud adalah bukan sekedar suci, tapi juga yang dimaksud mutahhir. Jadi juga debu yang mensucikan, karena suci belum tentu mensucikan. Jadi yang dimaksud suci di sini juga tentu yang mensucikan. Jadi debu yang suci mensucikan. Lil wajhi wal yadain, kepada wajah dan kedua tangan. Cukup. Jadi tidak ke anggota-anggota yang lainnya. Qauluhu lil wajhi wal yadain, kalau di sini dijelaskan para ulama bersepakat wa ajma'u ala annahu mukhtasun bil wajhi wal yadain wa in kana al hadath akbar. Walaupun dia itu berhadas besar, tayamumnya juga sama pada wajah dan kedua tangan. Makanya bahasa tadi definisinya pada wajah dan kedua tangan. Maka dari sini ulama sepakat bahwa kekhususan mengusapnya itu hanya bil wajhi wal yadain, di wajah dan kedua tangan, wa in kanal hadath akbar, walaupun dia hadasnya besar.
Jadi nggak terus langsung seluruh tubuh dikasih debu gitu, guling-guling di pasir gitu, kagak. Jadi juga walaupun dia hadas besar, juga sama wajah sama kedua tangan. Selesai di situ. Yang berikutnya adalah badalan sebagai pengganti, artinya ya kedudukannya memang untuk menggantikan wudhu dan mandi atau basuhan pada anggota wudhu. Terus apa lagi tadi? Badalan anil wudhu, ya an wudhuin au ghuslin au ghusli udwin bisyara itu maksusah, dengan syarat-syarat yang khusus udah ditentukan. Artinya apa? Muraduhu bisyurutil lati la budda minha. Artinya ada syarat-syarat yang wajib harus dipenuhi. Maka fayashmulul arkan, maka syarat-syarat tersebut mengandung atau memuat rukun-rukun. Fala ya'taridu, maka tidak ada pertentangan bi annahu ahmalun niyat wa tertib. Nanti juga pasti ada bahasan niat sama tertib. Nah, itu udah pokoknya kalau ada bisyara itu maksusah, berarti di situ juga termasuk fayashmulul arkan, pasti masuk di situ juga bahasan rukun-rukunnya. Niat tayammum itu jangan sampai hilang catatan. Ketika kita mau meletakkan kedua tangan, kita udah niat. Sampai ini debu ke muka kita. Kok baru separuh muka, kita begitu baru nyampe ke separuh muka dipanggil, Anas, hilang niat saya, putus. Apakah terus saya teruskan? Nggak sah, ulang lagi niatnya. Jadi sampai sempurna wajahnya terusap, itu niatnya masih ada. Jadi begitu tawa itu tayammuma listibahati sholat atau niat-niat yang lainnya, saya niat tayammum agar diperbolehkan untuk sholat misalnya lillahi ta'ala, terus masih tetap ada niat, saya niat tayammum ini masih ada terus sampai ini selesai mengusap wajah. Jadi kok baru separuh begini, baru ini niat kita geser, ini tidak sah. Jaga niatnya dari awal itu sampai selesai mengusap wajah. Kemudian qauluhu wa syara'itu tayammum, sekarang wa syara'itu tayammumi. Nah ya, wa syara'itu tayammumi udah jam 12, setengah 12. Wa syara'itu tayammumi khamsatu asya'a. Wa syara'itu tayammumi adapun syarat-syarat tayammum. Wa syara'itu tayammumi adalah syarat tayammum. Wa syara'itu tayammumi utawi syarat-syarat tayammum iku khamsatu asya'a iku 5 pira-pira perkara. Syarat tayammum ini ada 5 perkara. Wa syara'itu tayammumi adalah syarat tayammum itu 5 perkara. Wa fi ba'di nusakhil matni khamsu khisalin. Sebagian naskah menuliskan bukan khamsatu asya'a tetapi khamsu khisalin. Sama saja. Salah satunya ahaduha wujudul udri bisafarin aw maradin, adanya udur baik sebab bepergian ataupun sakit. Wasani yang kedua dukhul waktu sholati, sudah masuk waktu sholat. Dukhul waktu sholati, masuknya waktu sholat. Jadi kalau mau wudu tayammum misalnya duhur belum adzan, udah tayammum duluan, sah nggak? Sah. Nunggu waktu masuk dulu, nyari air, baru tayammum. Wa talabul ma'i, dan mencari air. Yang ketiga, tadi matanya belum selesai ya.
Wa dukhulu waktu sholati, dan masuknya waktu sholat, fala yasihhu, maka tidak sah. Apa yang tidak sah? At-tayammumu, tayammum. Laha, karena rujukannya ini ke sholat. Fala yasihu, maka tidak sah. Apa at-tayammumu, tayammum, laha karena sholat, qabla dukhuli waktiha, sebelum masuk waktunya sholat. Maka kalau belum masuk waktunya sholat, tayammumnya tidak sah. Fala yasihu tayammum laha qabla dukhuli waktiha. Wasalis, yang ketiga, tolabul ma'i, harus mencari air. Wasalisu tawi, adapun yang ketiga adalah itu tolabul ma'i, mencari air dulu. Ba'da dukhulil wakti, setelah masuk waktu sholat. Binafsihi, dengan dirinya, au biman adzina lahu, atau dengan orang yang ia kasih izin. Fi tolabihi, dalam mencari air. Fayatlubul ma'a min rahlihi wa rufqatihi, maka fayatlubu, maka mencari al-ma'a, air. Maka kemudian orang mencari air min rahlihi, dari rumahnya, wa rufqatihi, dan teman-temannya. Maka dia harus mencari air di tempatnya dan teman-temannya. Di tempat ia mencari dan teman-temannya juga cari. Kalau bersama-sama. Kalau sendirian bagaimana? Fa in kana munfaridan, kalau dia sendirian, nadhara hawalaihi minal jihad. Ini kadang kan kalau orang itu dulu disunahkan bepergian itu jangan sendirian. Sunnahnya itu berjamaah, walaupun dengan 2 orang. Angkat 1 imam. Itu sunnah. Repot kalau nggak begitu. Nah, itu sunnah. Dan begitu pula di semua riwayat, jarang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalau bepergian sendiri, pasti mengajak sahabat. Yang kita tahu, yang pernah kita ketahui pergi sendirian itu ketika tiba-tiba beliau itu keluar sendirian, menghilang, nggak tahu kemana. Ternyata di situ banyak pasukan-pasukan jin yang mau belajar. Kalau waktu itu sendiri. Nah, cuman itu saja. Selebihnya riwayat-riwayat itu beliau itu pasti bersama sahabat, walaupun berbeda-beda. Mau pergi kemana, dan itu terkadang kalau pergi kemana ditemani sahabat ini, ke sana sahabat itu, ke sana sahabat itu. Jadi nggak pernah sendirian. Begitu pula kita. Itu kalau itu sunnah, ya, namanya sunnah itu masya Allah apa saja. Jadi kita bepergian pun bisa dapat pahala sunnah ketika pergiannya kita itu kita sandarkan dengan yang sudah dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau sendirian bagaimana? Wa in kana munfaridan, fa in kana munfaridan nadhara hawalaihi minal jihadil arba. Fa in kana munfaridan, maka jika orang tersebut munfarid, sendirian, maka nadhara hawalaih, maka dia harus melihat hawalaihi, sekitarnya, minal jihadil arba, dari 4 arah. In kana bimustawin minal ard, kalau posisinya dia ingkana bimustawin, kalau dia itu posisinya ada di tempat yang datar. Mustawin itu datar. Namanya kalau garis lurus itu istiwa. Khot itu garis, istiwa itu lurus. Khot al istiwa. Jadi bahasa Indonesia katul istiwa, khotul istiwa. Nanti membahas khotul istiwa, nanti jadi bahas falak mana-mana. Pokoknya begitu. Jadi istiwa.
Mustawin tempat yang rata, datar. Minal ardi dari bumi. Fa in kana fiha irtifaun, kalau dia berada di tanah dataran yang irtifa, apa bahasa kita mah? Tanjakan ya, yang tinggi-tinggi. Bukit. Wan khifadun, dan turun, jadi naik turun. Maka taraddada qadra nadharihi, maka dia cukup berkeliling di sekitar di mana dia terjangkau oleh pandangan matanya saja, mencari airnya. Rumit ya, begini ya. Padahal kasusnya udah kita udah jauh, tapi kita baru belajarnya seperti ini, tapi bahasannya rumit. Sementara praktek yang sudah ada nggak begitu rumit. Praktek yang ada kan coba itu di pesawat. Wudunya pakai tayamunya pakai jok. Kok di kitab ini sampai segini detailnya terus bagaimana kalau pakai jok ini? Padahal harus pakai debu yang suci. Nah ini kalau biar nggak susah, biar nggak sulit, maka tidak, Al-Quran itu tidak menggunakan bahasa turab. Di Quran ente mau nyari turab nggak bakalan ketemu. Yang digunakan untuk tayammum, yang ada itu sa'id. Sa'id itu segala sesuatu yang berada di bagian tanah yang paling atas. Makanya ulama menjelaskan, menafsirkan itu sa'id ini adalah turab. Imam Syafi'i memaknainya dengan turab, debu. Dan debu kan di atas. Kalau di dalam inti bumi magma, ente mau tayamum pakai magma, melepuh. Tayamum pakai debu. Debu itu lapisan tanah yang paling atas. Jadi so'idan ini sesuatu yang berada di atas. So'id, fatayammamu so'idan, bukan turoban bahasanya. Cuman ulama memaknai so'id di sini dengan bahasa turab. Tapi Al-Quran itu uniknya Quran, tidak memakai kata turab, tetapi memakai bahasa so'idan, luar biasa. Jadi kalau kita paham nanti nggak pakai debu itu kalau di pesawat bagaimana ya? Nah, ketemu kalau di situ biar nggak bingung. Pokoknya so'id dah. Yang namanya jog juga posisinya juga di atas. Apalagi imam yang lain selain Imam Syafi'i itu membolehkan. Pokoknya posisinya di atas tanah. Bahkan walaupun dengan batu yang tidak ada debunya, itu Imam Malik boleh, kalau nggak salah. Ya kan? Nah, itu Imam Malik membolehkan. Walaupun itu dengan batu yang tidak ada debunya, habis hujan misalnya. Boleh. Nah, maka pokoknya kalau bismillah dah, ngikut aja. Gitu saja. Kalau satu mah udah praktek di pesawat, ya kan? Kita buru-buru di pesawatnya nggak. Tayamum yang pakai debu aja mungkin wallahu alam udah pernah apa belum. Ya terus kalau di pesawat mau nyari debu kemana? Mau keluar. Ya Ustaz, antum juga itu tayamum pesawat. Iya. Lah nggak tayamum nyari debu, kita nggak sholat, ya kan? Sholat tayamum pakai jok pesawat. Kira-kira Imam Syafi'i membolehkan nggak sih kalau itu? Ustaz, saya juga nggak berani menjawab. Tapi kan itu sudah umum ya. Nah iya, orang semuanya udah naik pesawat. Ketika sudah masuk waktu sholat, bahkan di situ juga katanya yang udah berangkat ke sana juga katanya juga adzan juga, iqamat juga, jamaah juga gitu. Imamnya juga di depan. Katanya, saya kan belum pernah. Katanya begitu, wallahu a'lam. Sudah, kita nggak usah bahasa yang susah-susah begitu. Pokoknya bismillah, yakin,
ikut mazhabnya Imam Maliki, Imam Malik, kalau enggak ini udah bismillah, nawaitu tayammum. Kembali lagi, kalau kita memanai dengan sa'id, tidak ada masalah di situ. Kemudian kita ditambah ilmu lagi, Imam Malik itu membolehkan. Walaupun bihajarin, walaupun dengan hajar, walaupun dengan batu, laisat turab, yang tidak ada debunya. Itu pendapat Imam Malik, boleh tayammum. Lah kita kan, yang kita bahas ini bukan kitabnya Imam Malik, ini kitabnya Imam Syafi'i. Kita nggak bahas ke situ. Kalau ada perbedaan begitu, itu udah beda kasusnya, ya. Kita bahas yang Imam Syafi'i saja. Baik. Masuk waktu sholat, kemudian mencari air. Kalau kita sendiri min jihatil arba, kita cari dari 4 arah. Depan, kanan, kiri, belakang. Kalau itu kita posisi di tanah yang lapang atau datar. Kalau naik turun, cukup yang kita bisa batasan pandangan kita di situ, yang ada sekadar batasan pandangan kita, itu yang kita cari. Itu cukup, sana udah cukup, bersekeliling aja situ. Nggak usah terus kita naik bukit, turun bukit, kayak gitu. Mau mencari kitab suci ke barat, Pak, gitu kan enggak. Udah pokoknya yang jangkau oleh pandangan kita saja. Nah, udah, nggak usah sampai detail-detail. Kalau Bang Semut nyarinya nggak usah. Yang ada di pandangan kita, selesai. Untuk menggugurkan syarat tolabul cari air. Udah. Kalau udah nggak ketemu, baru boleh tayammumnya. Fa in kana fiha irtifa' ban khifadun taradada qadarun nadrihi. Yang keempat, barabi'u. Syarat yang keempat, ta'adzur isti'malihi, adanya udzur. Ta'adzur isti'malihi, udzur isti'mal menggunakan air. Dia udzur kalau menggunakan air, artinya apa? Sulit menggunakan air. Dia lemah. Alma menggunakan air, bi ayyakhafa, dengan gambarannya dia itu khawatir, takut, min isti'malil ma, dengan menggunakan air, ala dhahabi nafsin au manfaati udwin. Dia khawatir kalau nanti pakai wudu, pakai air, ini bisa menghilangkan nyawanya atau mengurangi manfaat anggota tubuhnya, atau misalnya nanti tangannya kalau kena air jadi makin parah dan lain sebagainya. Ini masuk udzur. Wa yadkhulu fil udhri ma law kana bi qurbihi ma'un. Dan juga wa yadkhulu fil udhur, masuk dalam bahasan udzur ma law kana bi qurbihi ma'un, sesuatu yang ada di dekatnya air. Udzur itu bukan berarti nggak ada air, ada air. Itu juga bisa masuk udzur. Ada air di dekatnya, tetapi wa khafa law qasadahu ala nafsihi, tapi dia nggak berani untuk mengambil airnya. Kenapa? Min sabu'in, karena mungkin di situ ada binatang-binatang buas, au aduwin, atau di situ ada musuh, begitu. Misalnya di sana ada sumur, tapi di dekat sumur situ ada singa. Ini juga masih masuk udzur. Atau kalau kita ninggalin itu nanti, misalnya di sana itu sumur itu dikuasain oleh musuh, misalnya orang-orang kafir yang kita harus bayar pajak. Kalau mau pakai air bayar berapa, yang harganya itu tidak wajar, sewajarnya harga air gitu. Apakah boleh kita tayammum? Boleh. Itu masuk kondisi udzur. Walaupun ada air. Nah, jadi ketiadaan air belum memastikan bahwa itu udzur. Masuk ada air juga, kalau memang kondisi seperti itu juga udzur. Karena udzur ini bisa kita bagi menjadi dua. Kalau dalam tayammum ini, yang pertama udzur hissi, yang kedua udzur syar'i. Udzur hissi itu bifaqdil ma.
Hissi ini sesuatu yang bisa kita rasa atau kita ini kan dengan panca indera. Bisa kita inilah pokoknya. Apa? Wa huwa faqdul ma'. Yang namanya hissi, udzur hissi ini nampak secara kasat mata. Hissi itu jelas secara kasat mata. Udzur hissi berarti jelas udzurnya bifaqdil ma karena tidak adanya air. Baik dia dalam keadaan safar ataupun di rumah. Mau dia diam di rumah kekeringan, enggak ada air, ini namanya udzur hissi. Ada lagi udzur syar'i. Udzur syar'i itu seperti tadi. Ada air. Misalnya kita lagi di rumah sakit, mau nggak ada yang kekeringan di rumah sakit, air banyak. Mau segalon, mau segentong juga ada. Tetapi kondisi kita tidak memungkinkan untuk menggunakan air karena sedang sakit. Nah, ini dinamakan dengan udzur syar'i. Jadi kondisi yang udzur yang tiada air itu namanya udzur hissi. Kalau udzur ada air tetapi kita tidak bisa menggunakan air tersebut, maka ini udzur syar'i. Ada yang seperti itu diterangkan dalam hasyiahnya seperti itu. Ini bahasan udzur yang ke-5 terakhir. Wallahu a'lam bishawab, jam 11. Semoga bermanfaat. Kalau ada yang mau ditanyakan, PR aja. Udah kemalaman. Insyaallah ya. Udah ya. Cukup ya. Bukan cukup lagi nih kemalaman. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kalau masih ada ini mungkin minggu depan bisa dipertanyakan. Pokoknya seperti itu kurang lebihnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كله واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ومولودينا والآل والإخوان وسائر وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب آله وصحبه عداد توصي صحبي والحمد لله في البدء سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك قبول